Lebihannya. Boleh. Makan kecap sama manis. Ini dikit aja. Iya. Ini. Iya. Lagi deh, lomboknya. Kalau telurnya keriting-keriting segernya. Dia nggak bakal keriting kan. Kayaknya apinya mesti gede ya baru keriting ya. Minggu libur dah tuh? Enggak. Enggak. Kagak. Oh, kagak tuh? Kagak. Habis libur ngapain? Kan kantoran tutup ya? Ya kantoran tutup, orang lain ya. Oh. Orang-orang perumahan. Nyemplung deh tuh kulitnya. Kayak ada rasanya ini. Bonek. Iya. Dah. Yes.